Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленине Дмитрий Расчетов ертсе пырӗ. Паян вӑл тата Наци гвардийӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫарӗсене ертсе пыракан Павел Дегтярев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Олег Николаев ку ӗҫе Дмитрий Расчетова шанни пысӑк чыс тата яваплӑх пулнине палӑртрӗ. Республика ертӳлӗхӗ халиччен те, малашне те Наци гвардийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес шутлине палӑртрӗ. Калӑпӑр, пӗлтӗр коронавирус чирӗ сарӑлнӑ май чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Малтанхи вӑхӑтра уйрӑмах кӑткӑс пулнӑ. Ҫынсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма хистенинчен пуҫласа чирлисене килте ларакансене тӗрӗслеме тивни таранах. Дмитрий Расчетов халиччен йӗркеленнӗ йӑласене пӑхӑнса халӑх хӑрушсӑрлӑхне упрас тӗллевпе пӗрле ӗҫлеме хатӗррине пӗлтерчӗ. Сӑмах май, Дмитрий Расчетов халиччен Наци гвардийӗн Алтай Республикинчи ҫарӗсене ертсе пынӑ.